Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Poranek najchłodniejszy na Podhalu i na Nizinie Szczecińskiej, tam 10 stopni. Natomiast najcieplej w Warszawie i Kołobrzegu, tam 14. Zimniej tylko wysoko w górach, gdzie temperatura spadła trochę poniżej zera, do -1. Pochmurno jest w regionie łódzkim i na południu Polski, poza tym sporo słońca. A przed południem niewielkie opady deszczu mogą się pojawiać w okolicach Krakowa i Katowic. Poza tym pogodnie, najwięcej pogodnego nieba na północy kraju. Temperatura w pierwszych przedpołudniowych godzinach od 12 do 15 stopni. W drugiej części dnia powinno być dużo więcej pogodnego nieba, także nad południowymi regionami. Dopiero pod koniec dnia niewielki deszcz może się pojawiać gdzieniegdzie na krańcach północno-zachodnich. Poza tym faktycznie dużo słońca z temperaturą od 18-19 stopni w północnych województwach i w Małopolsce, w zachodniej części Małopolski. 20 od Warszawy po Łódź, poza tym 21, najwyżej do 22 na Podkarpaciu i na Lubelszczyźnie. Dlaczego taka temperatura, a nie 25 czy 29 stopni, jak było kilka dni temu? Dlatego, że wiatr wieje z północnego, z zachodu. Niezbyt silny, najwyżej umiarkowany w ciągu dnia. Na barometrach w tej chwili 1008, wczesnym popołudniem 1006 hektopaskali. Taka wartość w Warszawie. Ciśnienie powoli spada, a to znaczy, że od jutra w Polsce będzie coraz więcej deszczowych chmur. One zaczną wkraczać do kraju od północnego zachodu. Cieszą się niektórzy, ponieważ w Polsce jest naprawdę bardzo sucho i te deszczowo-burzowe chmury będą przez Polskę się przetaczać też w weekend. Na termometrach będzie wiosna, a od poniedziałku więcej słońca i cieplej. Dobrego dnia, do zobaczenia.